Kia ora e te whānau, ngā mihi nui ki a koutou katoa, ko Taupiri te maunga, ko Waikato te awa, ko Tainui te waka, ko Tānewhunaaki tōku ingoa. Um, I'm, how can I put this? I'm wanting to embrace everything Te Ao Māori and hoping to share it all with my whānau. Um, our, yeah, my whakapapa journey has taken me a lot of places and we are um, all learning together. Uh, 11 āku tamariki, uh, toko rima āku mokopuna, uh, ko Isi tāku tāne, uh, nō Tongatapu uh, ia. Um, and both cultures together, hoping to teach our kids um, yeah, teach and learn all together. Um, our waiata is in is probably something that, yeah, let's just do it. Okay, ready. Toru, wha. Mahunga pukuhiwi puku hope waewae Mahunga pukuhiwi puku hope waewae Mahunga pukuhiwi puku hope waewae Ka ringa whatu ihu wa ha he Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa.